yeni ayetlerimiz değerli kardeşlerim, çok güzel ayetler. Bakalım cennet ehline Allah neler vaat ediyor? Güzel işler yapanlara neleri vaat ediyor? Bir de kötülük yapanlara Allah neler vaat ediyor? Gelin dinleyelim, öğrenelim. Böylece yeni bir ayetle tanışalım. Evet, buyur Doğan hocam. İhsanda bulunanlara daha güzeli ve daha da fazlası vardır. Evet. Lillezine ahsenul husna ve ziyade. Lillezine ahsenu el husna ve ziyade. Güzel iş yapanlara karşılık olarak da daha güzeli ve bir de ziyadesi vardır. Bakınız Allah ayetinde iman edenlere, güzel işte bulunanlara iki tane güzel şeyi vaat ediyor. Bir tanesi husne, bir diğeri de ziyade dediğimiz iki güzel şey. Peki bu husne ne demektir? Ziyade ne demektir? Bu ayeti nasıl anlayacağız? Allah'ın izniyle bu ayetin üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikle Allah dedi ki lillezine ahsenu, güzel iş yapanlara. Allah güzel iş yapanlara vaat etti bu iki güzel şeyi. Peki buradaki güzel iş yapanlardan maksat nedir? Güzel iş nedir? Güzel işi yapanlar kimlerdir? Bunları bir öğrenelim değerli kardeşlerim. Güzel işten maksat tevhiddir, imandır, İslam'dır, salih ameldir ve Allah'a kulluktur. Allah'ın emirlerini yerine getirmektir. Haramlarından sakınmaktır, namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, sadaka etmektir. Allah yolunda kelimetullah'ı yüceltmek yolunda cihad etmektir, ilim öğrenmektir, ilmin kıymetini bilmektir, müminleri sevmektir, birlik ve beraberlik içinde hayrın değerli kardeşlerim yolunda yarışmaktır. İşte bütün bu Talat saydıklarımız güzel işlerdir, güzel amellerdir. Müslümanların bu güzel amelleri yapması karşılığında Allah'ın kendilerine vaat ettiği iki tane güzellik vardır. Buna değineceğiz. Bakınız Allah adaleti gereği güzel iş yapanlara bunları vaat ediyor. Peki bu güzel işi yapanlara biz ne diyeceğiz o zaman? Bunlar müminlerdir. Değil mi Muhammed? Yani bu güzel salih amelleri yapanlar kimlerdir Muhammed Ali? Müminler, Müslümanlar, muvahhidler, muhlisler, mücahitler, alimler, davetçiler, muttakiler, salihlerdir. Allah subhanahu ve teala bu güzel işleri yapan bu kitlelere değerli kardeşlerim iki tane güzel şey nasip ediyor. Allah size ve bana bu iki güzel şeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Tarih boyu bunu iyi bilelim ki güzel işler yapanlarla kötü işler yapanların mücadelesi oldu. Tarih boyu güzel iş yapan müminler, muvahhidlerle kötü iş yapanların kavgası, Muzaffer hocam, mücadelesi oldu. Biz buna ne diyoruz? Tevhidle küfrün mücadelesi. Bir başka tabirle hakkın batılla mücadelesi. Tevhidin şirkle mücadelesi. Hakkın taraftarlarıyla batılın taraftarlarının mücadelesi. Güzel iş yapanlarla kötü iş yapanların kavgası, mücadelesi. İşte biz bu sahnede hangi rolü alacağız? Ona biz karar vereceğiz. Ya güzel iş yapanların sahnesinde oynayacağız, rolümüzün hakkını vereceğiz. Allah da bu rolü üstlendiğimiz için bize iki tane hüsne ve ziyade dediğimiz güzel şey verecek. Ya da Allah muhafaza bu sahnede Allah korusun kötü işlerde uğraşacağız, kötülerle beraber olacağız, kötülerin yanında safında bulunacağız. Böylece Allah da bize cehennemin kapılarını Allah korusun açacak değerli kardeşlerim. O halde güzel iş imandır, salih ameldir, takvadır, tevhiddir, sünnete bağlılıktır, namaz kılmaktır, dürüst davranmaktır, yalan söylememektir, gıybet etmemektir, müminleri sevmektir. Yani Rabbimizin bize kısacası özetle emrettiğini Ahmet kardeşim yerine getirmek, yasaklarından da sakınmaktır. Bir diğer husus,
güzel iş yapanlar her şeyden önce kendi nefislerine güzel yapmaları gerekir. Yani güzel iş yapanlar Ali abi öncelikle kendi nefislerine güzel iş yapmaları gerekir. Ne demek bu yani? Kendi geleceğini ve ahiretini imanla, tevhidle, sünnetle, doğru bir istikametle, sahih bir akideyle bina etmeleri gerekir. İnsanlar kendi geleceğini bina etmede zayıf kalıyorlar. Ahiretlerini bina etmede geç kalıyorlar. Ailelerini, çocuklarını, kişiliklerini, çevrelerini, toplumlarını bina ederken iman esaslarıyla bina etmiyorlar kardeşler. Dolayısıyla bizim en başta güzel işler yapan müminler olarak yapmamız gereken nedir? Cahit hocam o zaman küfürden, şirkten, haramdan, yalandan, gıybetten, faizden, zinadan, Allah'a söylen her türlü mekanlardan uzak durarak kendimizi ıslah edeceğiz ve Allah'ın bize Hanifi kardeşim vaat ettiği iki güzel şeye ulaşacağız. Peki hocam deminden beri yani lafı dolandırıyorsun ve iki güzel şeyden bahsediyorsun ama bu iki güzel şeyden bize de haber vermiyorsunuz diyeceksiniz. Değerli kardeşlerim, inşallah onları da şimdi öğrenelim Allah'ın izniyle. Ne dedi Allah Subhanahu ve Teala? Lillezine ahsenu, güzel iş yapanlara el husne ve ziyade, onlara bir husne bir de ziyade vardır diye haber verdi. Değerli dostlar, buradaki husneden maksat cennettir. Allah Subhanahu ve Teala dünyada kendisine kulluk eden, emirlerini yerine getiren, tevhid yolunda giden, şirkten sakınan, atalarına tapmayan, putları reddeden, tağutlardan uzak kalan, kafirleri sevmeyen, İle-i kelimetullah yolunda cihad eden bu müminlere vaat ettiği cennettir. Buradaki el-husne cennettir. Altlarından ırmakların aktığı ve içerisinde 70 yıl bir yolcunun seyrettiği zaman gölgesinden uzak kalmadığı, içinde bin bir türlü renklerin, desenlerin, meyvelerin, sebzelerin, hurilerin olduğu ve Allah'ın müminlere mükafat yurdu olarak bahşettiği yerin adıdır. Cennet ki nice müminlerin kanını akıttığı yurdun adıdır. Cennet ki Allah'ın Resullerinin yolunda mücadele ettiği yerin adıdır. Allah bakınız bu ayetinde hüsne derken bize kardeşlerim cenneti vaat ettiğini haber veriyor. Peki buradaki ziyade, bir de ziyadesi vardır diyor. Hani cennet bir nimet. Cennetten daha güzel bir şey var ki Allah diyor ki aleykümselam bir de bunun ziyadesi var. Hani mesela şöyle bir örnek verelim. Hayatınızın en değerli bir hazinesini, en kıymetli bir şeyini veya hep sürekli umutla hayallerini beslediğiniz, elde etmek istediğiniz bir şeyi elde etseniz, sonra da size bundan daha iyisi de var sana verilecek denilse sizi çok mutlu eder değil mi? Şimdi insan oğlu için en değerli şey nedir? Cennettir. Yani cennete giren artık ebedi bir mutluluğun, saadetin içine giriyor. Dünyanın çilesinden, acısından, sıkıntısından, her türlü meşakkatinden kurtulmuş, Rabbinin rızasını kazanmış, cennete etmiş oluyor. Şimdi peki cennetten daha güzel, cennetten daha iyi, daha ziyade olan nedir? Hemen aklımıza ne gelir? Allah Subhanahu ve Teala'nın cemalidir. Onun vecihidir. Rahman'ın vecihidir. Rahman'ın vecihini görmektir. Cennette, cennetten daha güzel olanı Rahman'ın vecihini görmektir. İşte bu, yani hüsneden maksatın cennet olduğunu ve ziyadeden maksatın da Allah'ın vecihini görmek olduğunu bileceğiz. İmam Tabari, Tefsir-i Tabari'de Allah ondan razı olsun, bu söylediğimiz cennetten maksatın, hüsneden maksatın cennet, aleykümselam Adem, ve ziyadeden maksatın da kardeşlerim Allah'ın vecihini görmek olduğunu Ebu Bekir Sıddık'ın sözüne dayandırıyor.
Ebu Bekir Sıddık bu ayeti böyle tefsir ediyor. Yani hüsneden maksat cennettir, ziyadeden maksat da Allah'ın vecihini, yüzünü, cemalini görmektir kardeşlerim.